Uma ngabe iBhayibheli liwukuphila, liwukuqonda, kubangwa yini ukuthi lifundwe liphinde laziwe zibozi ezingaka, liphinde laziwe zindamndamu, liphinde lizokwaziwa ohodoba? Mangabe iBhayibheli liwukuqonda, abafundi balo abaqondi ngani? Mangabe lento yeBhayibheli noJesu kuyinto ekhona, zonke lezi nkonzo ezingaka zibangwe yini? Yini inkonzo engabi yodwa? Mangabe zonke lezi zinto leyichuse ezithandazwayo, ngoba ezinye igaxa oboneni, ezinye igaxa, ezinye kuthiwa isemoyeni, ezinye kuthiwa ziyaphuza ukuphendula, ingoba ivele ingekho lento. Mangabe iBhayibheli liwukuqonda, liqondile futhi nalo, libangwa yini ukuthi lingabi nendlela eyodwa ukuthi uma ulivule ekuqaleni uyalandelanisa? Uvele ulivule nje noma yikuphi. Ngelanga umfundisi avula isambulela uJesu uyabuya, nalamhla akalunga. Mina khona into ekade ngedlula kade, yabona, futhi leyo nkolo noma umuntu angishumayeza thina angisebenzi ngale nto. Le nto le angisebenzi. Into eziningi ngiyayicwaninga, ngiyilandelele, ngiyibuke, ngiyibukise. Yabona leya kwavobe lapha.